गया। Hello, khulumka jotono no tai tini ni ane video ni title thumbnail benorok saiman khana ang tini bo topic ko kok sana nai. So ani live streaming go ano kabang ma borok rok ano sungo je nang tam ne Hindi kok tam ne sa. Actually ang ani vlogs rok bo ang ani Hindi bai no sinamo. Amo ne kaisa reason to okay guys hangkai ani je live streaming amo bo ang Hindi bai no sanam amen Hindi bai no ang mane kok sauta ani live streaming go hangkai ani Hindi kok sa mani kaisa no ani reason je ang Hindi kok sa ka hangkai ani out of Tripura ni borok rok bo jotono hatar hasteni borok rok bo ani kok buji hai deba ani kok buji ka hangai se borok ani channel by connect nai tai ang by bo borok ang by ani channel by le borok connect nai nong nai ang by bo borok connect nai hangkai Hindi kok tabuk sakang ni tabuk nai to tabuk se o je YouTube omo hangkai pura all over India no nai hai deba hangkai all over India world rok ni le nai obviously borok le biang kotor borok rok ba phatar haste ni borok le nai gla but chini je India wole at least in India ni borok rok le sing no nai tai ang wa sham shu kai ang unko unboxing video ro review ro bo ang sanamo kai amo phatar haste ni borok rok bo amo nai bai ta kai review unko vlogs rok hangkai ano kamang ma phatar haste ni comment bo phayo je mane borok kok borok le bujiya Tripura ni borok rok mane singchimi se kok borok buji nai bile hangkai phatar haste ni borok rok le bujiya hangkai borok sawano Hindi by video sanam de tamni kai borok bo ang by connect na mo sujago tai ani kaisa mane omo bo kaisa ni unko plus point je unko phatar ang chini je Tripura state no ang unko represent khaiman do tabuk kabang machine unko northeast India ni shini northeast ni vlogger rok tongo ha unko rok Arunachal Pradesh ni no vlogger example ang nawuna unko rupam da explorer no rok bonai na mo for sure tamni hangkai bini je subscriber kabang ma bini unko Tripura ni tongo subscriber rupam da explorer hunai tai borni aro bo thangjak borni nogo rogo bo thangjak Chini Tiprasa Rok bin borni nogo hangkai nai bo busuk kotor vlogger wngkha tai kaisa tongo bini friend no rupam explorer ni friend no bipul hunai bipul ni tam khamo full bumo bipul dang khamo bitul vlogs hunai tongo bini bo unko mukbang video rok khayo bo hangkai nai botabuk bini language bini kok by bo kok saka hangkai sing buji daman khamo Chini Tiprasa borok rok ha Chini Tiprasa borok rok buji daman khamo bini kok rok no sing bini video na da nai khamo sing bo by connect dangi man khamo ngi mangala khamo hangkai bono arupam explorer tai borok ni je state Arunachal Pradesh amo tabuk phatar hasini borok rok bojodono saimani tongbayo o borok Arunachal Pradesh borok northeast India o borok saiman haya deba hangkai ang amte haino ani video ni through tui ang kaisa Tripura state tongo Tripura agartala Tripura kaisa state tongo hone ang kaisa sinimung renam sungu je phatar hasini borok rok sanai masa ko vlogger tongo abrui Tripura ni ani live streaming bo tabaga buyano sangbayu nang boroni borok ano mane confuse nangjago borok ta mane ang ta mong ko China ni da Japan ni da mane phatar ni da borok onek confuse nangjago hangkai borok na bana jago northeast ni borok Hindi da manba ano o question ano daily ani live bo phayo o question mane northeast India ni borok Hindi da man borok amte hinai ano question khayo ta hangkai ang sabo mano Hindi bo mano English bo mano tai kok borok hangkali sini mane daily regular hangkai sini kok borok cholibo ta sini nijini mother tongue language cholibo hangkai amono ang borok no sini Tripura state no ang phulugna mwchungo je tai baksa borok le Tripura state tongo huni bosaimiya tabuk kabang ma borok sini India bo phatar state ni alka state ni
borok sase saimaya Tripura bojagawo hangkai onek monina mwchungo je borok Tripura state tongo ni borok sase saimaya agartala Tripura ni borok sase saimaya hangkai ang ani video ni through tui fano ani live streaming ni through tui fano borok no a mane saiman no mwchungo je shini Tripura state tongo tai northeast ni borok rokbo hindi mano hindi kokbo sawo tai kaham kai no mane saibo man hangkai borok ambo no ta wana jaglayu borok mane am tuyu da angba northeast ni borok hindi da man ombo o state bo jaga bo am te hangkai shini je chamung rok bo ang phunuk na musongo je shini northeast ni borok rok shini je tiprasa Tripura ni je state sung bahai ke choli tong ani lifestyle vlog ni through tui ani chamung rok sung tamo chalai bahai ke songoi chalai tabuk like arunachali vlogger rok ni hai tabuk borok no bo arunachal ni je vlogger rok no bo borok no bo pura shini India nai tongo bon borok no saidaman borok ni comment or nai di borok phadar state ni borok comment man hangkai nai di borok busuk lucky hangkai borok shini mungborui tongo je borok Arunachal Pradesh ni tai Arunachal Pradesh ni borok vlogger hunei hangkai obviously shini Tiprasa ni le kabang ma shini Tripura ni vlogger tongo je I kok borok vlog by sanam haya deba hangkai ang khai kisa unique khaina musongo ang kisa alka thora hatke khaina musongo ta ang hangkai ang phadar hasteni borok rokno bang phulung na musongo je Tripura state tongo tai Tripura hasteni tuibo vlogger rok tongo ang a vlogger mane aro ni ang manang borok no phulung na musongo ta ki tongo vlogger a vlogger rok ni lifestyle bahai borok bahai ke mane borok ni chamung rok bahai buntui borok ni culture bahai amo through tui ang jotono borok no phulung na musongo phadar hasteni borok rok to tamne ke ang ko borok sakangke borok kok buji gelak ani obviously kok buji ya shini kok borok ni bagele ungko haise Korean language haise ha hangkai abage no ang Hindi kok sawoi shini culture shini je chamung rok amorok jotono ang phulung na musongo ta hangkai ani live streaming bo kabang ma borok join khayo borok one mane sungwa no nang bo jaga ni nang tamo kok sai tong nang hangkai ang sauta kok borok khadai ani mother tongue language kok borok sawo ni sauta hangkai abo no borok wana jaglayo o hangkai Tripura ni saw ang anoro sungwa no onek kabang ma question ano ki nang boroni ni kang bo saw Tripura hangkai Tripura bo jaga hangkai ang saw northeastindia bo sauta hangkai borok bo phaina mungjago guri na mungjago shini northeast ro hangkai ang saka I always welcome phai laidi guri laidi hangkai borok ano ani ungko bo sunde mane ko guri nai jaga tourist place boro tong hene borok bo ungko khaina mungjago to guri na mungjago phaina mungjago hangkai amono ang ani video ani channel ni through te ang borok no amtino sana mungjago abai no ang Hindi kok sa Hindi kok saka hangkai phadar hasteni borok rok bo tai shini Tiprasa rogle mane borokle mano no borokle Hindi bo buji bo ko borok bo buji mane saw hangkai abo na hangkai kisa hatke khaina muchungo abage no Hindi kok sawo tai live streaming bo ang tabuk mane ani tabuk Tripura ni hoite bo kabang machine borok rok ano live bo join khayo hangkai ang tabuk hangkai ang kok borok bo sawo plus ang Hindi bo sawo hangkai chini Tiprasa rok bo ano support khaidi tabo ang ani Tripura state no ang phunuk na musongo pura all over India no o Tripura kaisa state bo tongo tai Tripura sa je vlogger rok bo tongo tai vlogger rok ni lifestyle bahai Tiprasa rok ni amo bang phunuk na musongo shini chamung rok bo phunuk na musongo hangkai omono amte keno ang borok bai mane pura ang ungko shini northeast bai bo connect ngena tai a phadar hasteni borok rok bai bo connect ngi manan hangkai abo no ta hangkai norok ni abo no support nanggo tai norok bano kisa comment sadi ang je khai tong mani amo kaham da khai tong hame da khai tong norok ano ungko di comment ano sadi hangkai abo no norok ni support nanggo tai kam amsak no hangkai amono ang omono sana musung mani abono hangkai angkun hono chaya sajktwi hangkai please ano maaf khagido tai ani video norok chajaka hangkai ano
comment khaidi tai like share subscribe khaina ta pong tu guys norok ni support nango tai support khaika hnky se ang bo tar haste ni borok rok bai ang chini step nong phunuk nang musungu ang onek mane borok chini step tongo ni sase samia o tripura borok mane first time khana ma haisi ungu hangga onek funny nangjago mane bahike amting ni man sengbo kaise India ni part no haya doba sengbo kaise India ni part seng ka jotono seng Indian hangkai ang omonono ani mane tripura ni hoitang represent mane biangle mane yangle represent khaime kintu YouTube ang nijino ang tripura ni hoite ang represent khaina musungo kaya abangino ang ani tripura ni bagino ang ani o je YouTube channel no ang khainai phunuknai shini chamong ro jotono ang orono ani YouTube ang phunuknai so abono hangkai norok video saja hangkai ano comment khai ano sadi norok o video jata saja do norok ni comment onek important ani bagai hangkai ab dekhen ano comment khai dite ani previous video ro bono ro ano onek support rakha onek kaham kok sata so amani bagai bele hambai tai please jotono eklogi tonglai di thangsa ke tonglai di amsno dini bagai hangkai ani video amsno tongchinai hangkai malai in the next video tai kaham ke tongbai di okay bye bye